Sekarang ada 6 paket online yang sudah sampai. Nah, kita mau unboxing ya. Apa aja nih isinya? Tada, kita buka dulu ya. Isinya Pampers Makuku. Ini beli dari official store langsung. Cuman sayang ya, packingnya cuma plastik doang, nggak dikasih bubble, nggak dikasih dus. Tuh, sudah ada yang hampir sobek. Untung nggak sobek. Kalau sobek kan bahaya, gimana nyucinya? Ini kan popok. Biasanya kalau belanja di official store itu dikasih dus, dikasih bubble. Apalagi untuk Makuku ya, harganya kan cukup mahal ya, Pampers Makuku. Tapi cuman packingnya plastik doang kayak gini. Dan ini official store. Oke, sekarang kita sudah unboxing paket yang pertama. Kita mau unboxing paket yang kedua. Apakah ini isinya? Kemarin ceritanya di Shopee itu lagi banyak gratis ongkir, jadi mama banyak belanja nih. Siapa di sini ibu-ibu juga yang kalau gratis ongkir itu demen belanja ini itu hilaf. Isinya ini sepertinya cemilan. Ini belinya dari daerah Jawa. Wah, stok cemilan nih banyak banget, macam-macam jenisnya. Lumayan lah ya, kalau lagi pengen ngemil banyak stok. Isinya itu yang pertama adalah keripik tempe. Keripik tempenya lumayan hancur juga, soalnya dia lembut jadi gampang hancur. Cemilan yang kedua adalah basreng. Ayo, siapa yang suka basreng? Basreng pedas daun jeruk, bikin melek. Yang ketiga kacang koro pedas. Kelihatan cabenya ya. Pedas. Yang keempat stik talas. Jangan makan pedas-pedas semua, makan yang manis juga. Oke. Paket kedua sudah di unboxing. Sekarang paket ketiga apa ya? Ini kayaknya isinya popok juga. Anak saya lumayan cocok pakai Pampers Makuku karena dia permukaannya itu kering, jadi kulitnya nggak begitu ruam. Nah, ini juga beli di official store, kemarin lagi ada promo. Tada, banyak stok Pampers ya, ada 4. Lumayan lah, soalnya sehari kan ganti berapa jam sekali, jadi butuh stok banyak juga. Nah, ini sepertinya Pampers lagi juga. Mumpung promo ya, kita stok ya, mumpung lagi ada promo. Beli di official store juga, bungkusnya cuma plastik doang nih. Aduh, buktinya dikasih bubble ya, biar lebih aman, karena Makuku kan produk yang cukup mahal ya. Stok Pampersnya udah ada 5 tak. Lumayan buat sebulan. Oke, sekarang paket kelima. Apa nih isinya? Banyak-banyak ini. Hati-hati nih guntingnya. Isinya adalah tepung bakso. Iya nih, mama lagi pengen belajar bikin bakso. Syukur-syukur bisa jualan bakso. Ini adalah kuah bakso. Expired itu masih tahun 24, masih lama. Ada 12 renceng. Kemudian
ini adalah si kenyal. Jadi ini cukup ditambahkan 1 kilo daging atau ikan atau ayam, dan jadilah bakso yang seperti ini nih, si kenyal. Jadi kan kalau kita bikin bakso sendiri kadang rasanya itu benyek, nggak garing. Nah kalau pakai bumbu ini katanya dia bisa jadi kenyal seperti yang dijual di resto-resto itu, di abang-abang. Cobain deh. Saya coba 3 macem. Ada yang khas Solo, rasa sapi, sama si kenyal. Nanti dicobain deh mana yang paling enak. 1 bungkus ini gampang, tinggal dicampur 1 kilo daging. Ada kuah bakso 1 lagi. Ya, bakso kan yang paling enak itu di kuahnya. Kalau kuahnya enak, baksonya juga enak. Kalau baksonya enak, kuahnya nggak enak, kurang nikmat makannya. Nanti kita coba yang mana dulu ya. Kayaknya sih yang lebih menarik cobain si kenyal dulu kali ya. Oke deh. Sekarang paket yang terakhir. Ini paket yang paling gede nih. Ini isinya kerupuk. Mama beli kerupuk Palembang. Kerupuk A3. Udah berapa kali sih beli di sini dan suka. Harganya itu murah, tapi rasanya itu enak. Ikannya itu berasa banget. Ini mungkin udah orderan yang keempat atau kelima, karena lumayan ya, orang rumah ini cukup seneng makan kerupuk. Kan kalau orang Indonesia itu makan nasi mesti ada kerupuknya, baru kerasa nikmat. Bisa buat makan nasi, makan ini, makan kuitiau. Ada 3 bungkus. 1 ini namanya kerupuk sanggul karena bentuknya kayak sanggul. Kemudian ada getas, dan ini sanggul juga, tapi beda jenis. Ini ada yang biasa, ada yang super. Saya suka kerupuk sanggul karena renyah, nggak keras. Kalau kerupuk yang peser itu bulat, peser kayak koin itu kayaknya lebih keras. Kalau ini lebih empuk. Jadi saya giginya udah nggak begitu kuat, jadi lebih suka kerupuk yang empuk. Ini juga kelihatannya empuk nih teksturnya. Tuh kelihatan kan empuk. Tuh sampai bolong-bolong itu. Oke, sekian. Hari ini sudah unboxing 6 paket dan 3 paketnya buat si kecil, yaitu Pampers. Dah.